Yo siempre creí que el amor era un secreto que se guardaba bajo llave. Hasta que esa noche Rafael giró el pomo de mi puerta y el mundo se rompió en pedazos afilados. Desperté con su sombra sobre mí. Su aliento cálido rozando mi cuello. Y en ese instante supe que no era un sueño, era el fin de la máscara que llevaba desde los 15. ¿Cómo explicas que tu mejor amigo, el hétero de manual, te mire así? Con ojos que gritan lo que la boca nunca dice. ¿Y tú sientas que el suelo se abre bajo tus pies? Me llamo Fernando. ¿Y en Albacete? Donde el sol quema la piel como un recordatorio constante de que nada se esconde por mucho tiempo. He aprendido a vivir a medias. Tengo 25 años. Trabajo en una ferretería del centro, vendiendo tornillos y martillos a hombres que huelen a sudor y cerveza. Y cada mañana me miro en el espejo del baño compartido con mi familia para asegurarme de que la sonrisa sigue en su sitio. No es que sea infeliz del todo, es que la felicidad, para alguien como yo, es un lujo que se paga con silencio. Mi secreto, soy gay. Lo sé desde que tenía 16. Cuando vi a un chico en la plaza del Altozano besando a otro y sentí un nudo en el estómago que no era envidia, sino hambre. Pero en una ciudad como esta, donde las procesiones de Semana Santa son más sagradas que las confesiones en la iglesia, decirlo en voz alta sería como invitar al escarnio público. Así que lo guardo. Lo guardo como se guarda un veneno en una botella rota. Rafael es el pegamento que mantiene unida mi vida precaria. Nos conocemos desde la infancia. Desde que corríamos por los campos de olivos detrás de mi casa, robando higos maduros y riéndonos de las abejas que nos perseguían. Él es 2 años mayor. Moreno como el café solo que toma cada mañana. Con esa mandíbula cuadrada que hace que las chicas de la universidad lo miren 2 veces. Estudia ingeniería en la UCLM. Pero pasa más tiempo en mi ferretería que en las aulas, ayudándome a cargar sacos de cemento o contándome chistes sobre profesores que parecen salidos de una comedia de Berlanga. Fer, eres el único que me soporta, dice siempre, dándome una palmada en la espalda que me deja el corazón latiendo desbocado. Porque Rafael no sabe. O al menos, eso creía yo. Él es hétero hasta la médula, ha tenido novias que duran lo que un verano en La Mancha. Chicas de pelo rubio teñido y risas estridentes que lo arrastran a fiestas en el recinto ferial. Yo soy su confidente. El que escucha sus quejas sobre cómo las mujeres complican todo. Y en esas noches, con una cerveza en la mano en el bar El Cordobés, me pregunto si algún día me atreveré a decirle que el complicada soy yo. Que cada vez que me toca el hombro siento que el aire se espesa. Mi familia no ayuda. Mi padre, un viudo de 58 que trabaja en la conservera de tomate, cree que los hombres de verdad sudan en el campo y rezan los domingos. Mi madre murió cuando yo tenía 10. De un cáncer que se comió su cuerpo como un fuego lento. Y desde entonces, papá ha sido el rey indiscutible de la casa. Tiene una hermana, mi tía Carmen, que vive con nosotros y cocina paellas que podrían resucitar a un muerto. Pero que me mira con ojos de halcón cada vez que llego tarde. Fernando. ¿Otra vez con ese Rafael? Ese chico es un vago. Te va a arrastrar al barro. No saben que el barro ya me cubre hasta las rodillas. En casa. Soy el hijo perfecto, ayudo con las facturas. Lavo los platos sin quejarme. Y nunca traigo a nadie. Ni amigos. Ni novios imaginarios. Solo Rafael, que aparece los fines de semana con una botella de vino de la Do Almansa y una excusa para quedarse hasta la madrugada. Esa noche, la del cambio,
Era un viernes de julio. El calor de Albacete era asfixiante. De esos que te pegan la sábana a la piel como una segunda epidermis. Había cerrado la ferretería temprano. Exhausto después de un día descargando palés bajo el sol que rebota en el asfalto como balas. Rafael me había mandado un mensaje: paso por tu casa. ¿Abrimos unas Mau? Sonreí al leerlo, ignorando el pinchazo en el pecho. Siempre era así, él llegaba. Y el mundo se volvía un poco menos gris. Cenamos en la cocina con mi padre y tía Carmen, que lo recibieron con abrazos y reproches cariñosos. Rafaelito, ¿cuándo te casas? Mira que Fernando necesita un ejemplo. Él se rió, guiñándome un ojo. Y yo bajé la mirada al plato de migas, sintiendo el rubor subir por mi cuello. Después de la cena, nos fuimos a mi habitación. Es un cuartucho al fondo del pasillo, con una cama individual que cruje como un viejo barco. Pósters descoloridos de Real Madrid en las paredes y una ventana que da a un patio interior donde los gatos maullan por las noches. Apagamos la luz principal, dejando solo la lámpara de mesa con una bombilla amarillenta que proyecta sombras largas como dedos acusadores. Hablamos de todo y de nada, de la crisis en la uni. De cómo el campo se secaba por la sequía. De esa chica de la facultad que lo había dejado por un tipo de Madrid. Las mujeres son un misterio. Fer. Tú tienes suerte de no complicarte. Bebí un sorbo de cerveza para ahogar la risa amarga. Si supiera. Si supiera que mi complicación era él. Sentado en el borde de mi cama con las piernas abiertas. La camiseta pegada al torso por el sudor. Oliendo a jabón y a tierra seca. Me quedé dormido primero. O eso creo. El cansancio me arrastró como una corriente. Y soñé con olivos retorcidos y manos que me tocaban sin permiso. Cuando abrí los ojos, la habitación estaba a oscuras. La lámpara apagada. Y allí estaba él. Rafael. De pie junto a la cama. Mirándome. No sé cuánto tiempo llevaba así. Pero su silueta se recortaba contra la ventana entreabierta, donde la luna llena de julio entraba como un cuchillo plateado. Fer. Susurró. Y su voz era un hilo tembloroso. No la ronca confianza de siempre. Intenté incorporarme. El corazón martilleando como un pistón. ¿Qué pasa? ¿Estás bien? Pero él no respondió. En cambio, se acercó. Un paso. Dos. Y entonces, su mano se posó en mi hombro. Cálida. ¿Pesar? No podía dormir. Pensaba en lo que dijiste antes. Sobre estar solo. No sé qué dije antes. Probablemente nada importante. Una frase suelta sobre cómo la vida en Albacete te ahoga si no sales corriendo. Pero en ese momento, con su rostro a centímetros del mío, vi algo en sus ojos que no había visto nunca: duda. Miedo. Deseo. Se inclinó. Y sus labios rozaron los míos. Fue un roce. Apenas un fantasma de beso. Pero suficiente para que el mundo se detuviera. Salí de la cama de un salto, tropezando con la silla. El aire atascado en la garganta. ¿Qué coño haces? ¿Rafa? Él retrocedió, pálido como un fantasma bajo la luna. Lo siento. Yo. No sé qué me pasa.
Olvídalo. Y salió de la habitación, dejando la puerta entreabierta y un silencio que pesaba como plomo. Me quedé allí, sentado en el suelo, tocándome los labios como si pudiera borrar la quemadura. ¿Había pasado de verdad? Mi mejor amigo, el hétero incorregible, ¿acababa de besarme? O peor, ¿acababa de huir de mí como si yo fuera la plaga? Esa noche no dormí. Miré el techo agrietado, escuchando los ronquidos de mi padre al otro lado del pasillo. Y por primera vez en años, lloré. No por él. No del todo. Por mí. Por el secreto que ya no era solo mío. Los días siguientes fueron un limbo. Rafael no apareció en la ferretería. Sus mensajes eran cortos, evasivos, ocupado con exámenes. Luego hablamos. Yo respondía con emojis, fingiendo normalidad. Pero cada notificación era un puñetazo. En casa, todo seguía igual, mi padre gruñendo sobre el precio del aceite. Tía Carmen friendo croquetas con chismes del mercado. Pero yo me movía como un autómata, midiendo tornillos con manos temblorosas, sonriendo a clientes que no veía. La noche del beso se repetía en bucles, su aliento, su roce, su huida. ¿Era curiosidad? ¿Un error borracho? ¿O algo peor, lástima? La idea me revolvía el estómago. En Albacete, los hombres no besan a sus amigos. Punto. Si alguien se enteraba, no solo perdería a Rafael, perdería todo. Una semana después, lo vi. Estaba en la plaza de la catedral, apoyado en una columna, fumando un cigarro con esa postura desgarbada que lo hacía parecer invencible. Me acerqué. El sol de mediodía quemándome la nuca. Tenemos que hablar. Él tiró la colilla, aplastándola con la bota. Sí. Lo sé. Fuimos a un bar cutre en la calle Mayor. De esos con mesas pegajosas y ventiladores que no enfrían nada. Pidió una caña. Yo un refresco. Lo de la otra noche fue un impulso. Estaba jodido por lo de Laura. ¿Y tú? Eres mi hermano. Fer. No significa nada. Sus palabras eran lógicas, ensayadas. Pero sus ojos evitaban los míos. Asentí, tragando el nudo. Vale. Olvidado. Pero nada estaba olvidado. Al salir, me dio una palmada en la espalda. Como siempre. Y sentí el eco de ese beso en cada fibra. Así empezó la grieta. Pequeña al principio, como una raja en el asfalto después de la lluvia. Rafael volvió a la normalidad, aparecía en la ferretería. Traía tapas del bar de la esquina. Me contaba sobre sus ligues fallidos. Pero había algo nuevo. Un espacio entre nosotros. Él bebía más. Reía más fuerte. Y yo. Yo observaba. Observaba cómo su mano rozaba la mía al pasarme la cerveza. Como su mirada se demoraba un segundo de más en mi boca. ¿Era paranoia? ¿O era real? En las noches solitarias. Me tocaba pensando en él. Odiándome por ello. Porque si Rafael era hétero. ¿Qué coño significaba eso para mí? Solo dolor. Solo más silencio. Y el silencio
En una ciudad como Albacete. Es el peor enemigo. Te envuelve como la niebla del río. Te hace invisible hasta que decides gritar. Pero yo no gritaba. Aún no. Las semanas se convirtieron en un ritual de fingimiento maestro. Rafael y yo éramos como dos actores en una obra de Lorca, diálogos afilados. Gestos precisos. Pero debajo. El magma bullía. Él se presentaba en la ferretería los jueves. Siempre con una excusa: traje esto de la uni. Un destornillador láser. ¿Lo pruebas? Yo reía. Probaba el cacharro inútil. Y por un momento. Éramos los de antes. Pero al atardecer. Cuando el sol teñía las calles de naranja y los vecinos sacaban sillas a las aceras. El peso volvía. Cenábamos en el Cordobés. Compartiendo raciones de jamón y patatas bravas. Y él hablaba de todo menos de aquello. De su padre. Un camionero que rodaba por Europa y volvía con historias de putas en París. De su sueño de largarse a Valencia. Donde la vida no aprieta tanto. Yo asentía. Sorbiendo mi tinto de verano. Y me preguntaba si alguna vez hablaría de mí. De nosotros. En casa. La presión crecía como la marea. Mi padre notaba algo. ¿Estás flaco, Fernando? ¿Problemas con el trabajo? Negaba con la cabeza. Culpando al calor. Tía Carmen era peor, husmeaba en mi habitación cuando creía que no veía. Doblando camisas con comentarios punzantes. Ese Rafael te tiene distraído. Los amigos de verdad no te quitan el sueño. Si supiera. El sueño me lo quitaba yo solo. Reviviendo esa noche en loops interminables. Me despertaba sudado. Con el pene duro y el nombre de él en los labios. Me masturbaba en el baño. Con el agua corriendo para ahogar los gemidos. Y después me odiaba. ¿Qué clase de hombre era? En Albacete. Los hombres no sueñan con otros hombres. Los hombres conquistan. Procrean. Mueren en el campo con las manos callosas. Yo era una anomalía. Un error de la naturaleza que se corregía con silencio y cerveza. Intenté distraerme. Salí con un chico una vez. Un turista de Barcelona que conocí en una app. Era guapo. Con acento catalán suave y ojos que prometían escape. Nos besamos en un parque al borde del río. Bajo los sauces que gotean savia como lágrimas. Fue tierno. Real. Pero vacío. Porque no era Rafael. Volví a casa con el sabor de extraños en la boca y un vacío más grande. Estás raro. Me dijo Rafael al día siguiente. Mientras cargábamos un pedido de tubos galvanizados. Como si te hubiera atropellado un tractor. Mentí, estrés. Él se rió. Pero su mano en mi hombro duró un segundo de más. Sentí el pulso en sus dedos. El calor que subía por mi brazo. ¿Todo bien entre nosotros?, preguntó, bajando la voz. Claro, respondí. Y el mentiroso en mí aplaudió. Pero la grieta se ensanchaba. Una noche de agosto. Durante las fiestas de la Virgen de la Asunción. Todo casi estalla. El recinto ferial era un caos de luces parpadeantes. Olor a churros fritos y música de Manolo Escobar retumbando desde altavoces oxidados. Rafael me arrastró allí. Insistiendo, venga. Fer. Una noche de diversión.
Como en los viejos tiempos. Bebimos sangría en vasos de plástico. Bailamos torpemente con chicas que nos tiraban los tejos. Y por un rato. Fue como si nada hubiera cambiado. Él coqueteaba con una morena de pechos generosos. Yo fingía interés en su amiga. Pero a medianoche, cuando los fuegos artificiales estallaron sobre el cielo estrellado, Rafael se separó del grupo y me llevó a un rincón oscuro, detrás de las casetas de tiro al blanco. ¿Por qué no me lo dijiste?, soltó de repente, con la voz pastosa por el alcohol. El corazón se me paró. ¿Decirte qué? Él se pasó la mano por el pelo. Frustrado. Lo tuyo. ¿Que te gustan los tíos? El mundo se inclinó. ¿Cómo? ¿Cuándo? Recordé vagamente una conversación meses atrás. Un comentario sobre una serie de Netflix. Pero nada directo. Yo. No sé de qué hablas. Mintió él también, no jodas. Fer. Te vi con ese pijo en el parque. El catalán. ¿El turista? Mierda. ¿Espiándome? Se encogió de hombros. Avergonzado. Pasaba por allí. No era mi intención. El silencio cayó como una losa. Los cohetes explotaban arriba. Rojos y dorados. Pero yo solo veía su rostro, confusión. Ira. Algo más suave que no quería nombrar. ¿Y qué? Ahora soy un bicho raro. Pregunté. La voz quebrada. Él negó con la cabeza. Acercándose. No. Eres mi amigo. ¿Solo? No lo esperaba. En esta ciudad. Joder. Todo el mundo es tan normal. Reí. Amargo. Normal. Claro. Su mano en mi brazo. Esta vez intencional. No cambia nada. Te lo juro. Pero cambiaba todo. Me besó la mejilla. Un gesto de consuelo que duró demasiado. Y sentí su barba raspando mi piel como una promesa rota. Nos separamos cuando la morena lo llamó. Pero esa noche, en la cama, no pude dormir. Sabía que lo había visto. Que el secreto ya no era mío solo. ¿Y en Albacete? Los secretos compartidos son bombas de relojería. Después de eso, Rafael se volvió protector. Demasiado. Me invitaba a todas partes, barbacoas con sus amigos de la uni. Partidos del Albacete Balompié en el Carlos Belmonte. Donde gritábamos goles con cervezas en la mano. Para que no estés solo. Decía. Pero era más que eso. Me vigilaba. Como si temiera que me comiera el mundo. Una vez. En un after en casa de un compañero. Un tipo ebrio me rozó la cintura bailando. Rafael apareció de la nada. Apartándolo con un empujón. Déjalo en paz. Cabrón. El tipo se fue murmurando insultos. Y yo lo miré. Furioso. ¿Qué haces? Puedo defenderme. Él evadió, solo cuido de ti. Pero sus ojos decían otra cosa, celos. ¿Celos de qué? ¿De mí? ¿De él mismo? La adicción crecía en capas. Empecé a notar cómo evitaba tocarme.
Pero sus miradas se demoraban. En la ferretería. Mientras yo atendía a un cliente. Lo pillaba observándome el culo. Y cuando nuestros ojos se cruzaban, desviaba la vista como un niño pillado en falta. Yo, por mi parte, me volvía loco. Quería confrontarlo. Gritarle que ese beso no había sido un error. Que lo sentía en los huesos. Pero el miedo me ataba la lengua. ¿Y si lo perdía? Rafael era mi ancla en este mar de hipocresía. Sin él, ¿qué quedaba? La soledad. ¿Y en Albacete? La soledad es un lujo para ricos. Una tarde de septiembre. El calor empezó a ceder. Y con él, mi paciencia. Estábamos en mi habitación, estudiando para su examen de termodinámica, yo fingiendo entender ecuaciones que se me escapaban. Él se tumbó en mi cama, con los brazos detrás de la cabeza. Y el olor de su colonia me envolvió como una niebla. Fer. ¿Alguna vez has estado enamorado de verdad? La pregunta cayó como una piedra en un estanque quieto. Dudé. El pulso acelerado. Sí. Una vez. Mentira. Varias. Todas de él. Y duele. Asentí. Como si te arrancaran la piel a tiras. Él se incorporó, mirándome fijo. Lo siento por lo de la otra noche. No quería complicarte. Ya está complicado. Murmuré. Y el silencio se espesó. Su mano rozó la mía. Accidental. Y ninguno la retiró. Sentí el calor subir. El deseo como un incendio forestal. Rafa. Empecé. Pero él se levantó de golpe. Me voy. Mañana hay clase. Salió sin despedirse. Y yo me quedé con la mano extendida, tocando el vacío. Esa noche soñé con él. No el beso inocente, sino algo más crudo, sus manos en mi cuerpo. Su boca reclamando lo que había negado. Me desperté jadeando, con lágrimas en los ojos. Era insostenible. El secreto nos estaba comiendo vivos. Y en una ciudad donde las paredes oyen y los vecinos juzgan, el estallido era inevitable. Solo rezaba para que, cuando llegara, no nos destruyera a los dos. El otoño llegó a Albacete como un suspiro cansado. Con vientos que arrastraban hojas secas por la avenida de España y un frío que se colaba por las rendijas de las ventanas como dedos acusadores. Yo seguía en la ferretería, midiendo cables y serrando tablones. Pero cada clavo que martillaba era un recordatorio de lo frágil que era mi armazón. Rafael y yo orbitábamos en una danza torpe, cercanos. Pero nunca tocándonos, honestos. Pero mintiendo en cada pausa. Él aprobó sus exámenes, brindamos con sidra en un bar de la periferia. Pero la celebración fue tensa. Como caminar sobre cristales. Estoy orgulloso de ti, le dije. Y él sonrió. Pero sus ojos estaban en otro lugar. En mí. Quizás. O en el abismo que se abría entre nosotros. La familia notaba el cambio. Aunque no lo nombrara. Mi padre, con su bigote canoso y manos como raíces, empezó a invitar a Rafael a casa más a menudo. Es un buen chico. Deberías aprender de él. Fernando. ¿Casarse?
Tener hijos. Eso es lo que hace un hombre. Cada palabra era un latigazo. Tía Carmen. Con su delantal manchado de salsa. Me acorralaba en la cocina. ¿Qué te pasa con Rafael? Antes erais inseparables. Ahora parece que os dais codazos. Mentía, cosas de la uni. Pero ella no era tonta. Una noche, mientras pelaba patatas para el cocido, soltó: en esta casa no hay sitio para mariconadas. Fernando. Recuérdalo. El cuchillo se me resbaló, cortándome el dedo. Sangre en el fregadero. Roja como la verdad que no podía decir. ¿De qué hablas? Ella me miró. De lo que se murmura en el mercado. De ti y tus amigos. Salí de la cocina temblando, con el corte ardiendo como mi rabia contenida. Rafael, por su parte, se hundía en su propio infierno. Lo veía en las ojeras que el corrector no disimulaba, en cómo apuraba las cervezas como si fueran antídotos. Una tarde en la uni me había invitado a comer en la cafetería. Confesó a medias. Mi padre me llamó. Dice que me vio con una tía en el pueblo. Pero que no es serio. ¿Quiere nietos ya? Reí. Forzado. Presión familiar. Clásico. Él negó, clavando el tenedor en el filete. Es que no sé si quiero eso. La normalidad es a que todos empujan. Su voz era un susurro. Y por un segundo vi al niño que fui su amigo, vulnerable. Perdido. Entonces, ¿qué quieres? Pregunta peligrosa. Él levantó la vista. Y en sus ojos marrones vi el torbellino. ¿A ti? No. A alguien como tú. Joder. No sé. Se levantó, tirando la silla, y salió dejando la cuenta sobre la mesa. Corrí tras él. Pero ya se había perdido en la multitud de estudiantes. Esa noche no pude contenerme. Le mandé un mensaje: hablemos. ¿De verdad? ¿Mañana? Mi casa. Solo nosotros. Respondió al amanecer: vale. El día se arrastró eterno. En la ferretería, un cliente gruñón me regateó por un taladro. Y perdí la paciencia, tome o deje. Él se quejó al jefe. Pero no me importó. Estaba harto de tragar sapos. Llegué a casa temprano. Preparé la habitación, saqué las cervezas del minibar. Abrí la ventana para que entrara el aire fresco de la tarde. Y me senté en la cama, esperando. Cuando llegó, traía una botella de orujo de la bodega de su familia. Y su sonrisa era una máscara agrietada. Para el coraje, dijo, sirviendo 2 vasos. Hablamos de tonterías al principio, del Albacete que perdía partidos. De la tía que vendía empanadas en el mercado. Pero el alcohol aflojó las lenguas. Lo del beso. Solté de golpe. No fue un error. ¿Verdad? Él se quedó quieto. El vaso a medio camino. No. ¿Fue real? Pero me asusta. Fer. En esta mierda de ciudad. Si se sabe.
Mi padre me deshereda. Tus viejos te miran como a un paria. Asentí. El pecho apretado. Lo sé. Por eso lo escondo. Desde siempre. Él se acercó, sentándose a mi lado. ¿Pero y si no lo escondemos? Solo nosotros. Un secreto nuestro. Su mano en mi rodilla. ¿Temblorosa? El roce fue eléctrico. Y me incliné. Besándolo esta vez. No un roce fantasma, un beso profundo. Hambriento. Con lenguas que exploraban como si fuera la última vez. Sus manos en mi espalda. Tirando de mi camisa. Y yo respondiendo. Tocando su piel salada. El vello en su pecho que siempre había imaginado. Hicimos el amor allí. En mi cama chirriante. Con la urgencia de quien roba tiempo al destino. Fue torpe al principio el inseguro. Yo temeroso. Pero luego fluido. Como si nuestros cuerpos siempre hubieran sabido el camino. Sus gemidos ahogados contra mi cuello. Mi nombre en sus labios como una plegaria. Después. Yacimos enredados. Sudados. Escuchando el tic-tac del reloj en la pared. Esto es una locura. Murmuró. La mejor. Respondí. Besando su hombro. Por primera vez. Me sentí entero. No roto. No escondido. Solo Fernando. Amado. Pero la euforia duró poco. A la mañana siguiente. Se levantó antes del alba. Vistiéndose a oscuras. No puedo quedarme. Mi padre espera el desayuno. Lo entendí. O quise entenderlo. Vuelve pronto. Asintió. Besándome la frente. ¿Pronto? Salió. Y yo me quedé con las sábanas revueltas y el olor de él en la almohada. Ese día en la ferretería. Silbé mientras atendía clientes. El mundo teñido de rosa. Pero al anochecer. El silencio. No un mensaje. Ni una llamada. 2 días. Nada. El pánico se instaló como un huésped no invitado. Lo busqué en la uni. En el bar. En su casa, su madre me dijo que estaba en un viaje con amigos. Mentira. Lo sabía por cómo evitó mis ojos. El rechazo dolía como ácido. Pero peor era la humillación, me había entregado. Y él huía. En casa. Tía Carmen me pilló llorando en el baño. Dime qué pasa. ¿Muchacho? La empujé, ¿nada? Pero ella insistió. Y al final. Solté, es Rafael. Me ha usado. No dije más, no el beso. No el sexo. Pero fue suficiente. Sus ojos se endurecieron. Te lo dije. Ese chico es veneno. ¿Y tú? Ay. Fernando. ¿Por qué no eliges normal? Salí dando un portazo. Caminando por las calles oscuras hasta el río. Donde me senté en el puente y tiré piedras al agua negra. La adicción se volvió rutina. Él reapareció una semana después. Con excusas, familia. Problemas. Yo lo perdoné. Porque ¿qué otra cosa podía hacer? Pero el daño estaba hecho.
Nuestros encuentros eran robados, un polvo rápido en su coche aparcado en un descampado. Besos en callejones donde nadie nos viera. Cada vez. Él se iba antes, dejando un vacío que yo llenaba con cerveza y autodesprecio. Esto no puede seguir. Le dije una noche. En su piso alquilado cerca de la estación. Él fumaba junto a la ventana. Desnudo. El humo curling como mis dudas. Lo sé. Pero no sé parar. Yo quería creerle. Pero el corazón sabe cuando miente. El invierno se acercaba. Y con él. La Navidad, familia. Hipocresía. Villancicos que suenan a lamento. Sabía que no duraríamos. El secreto nos asfixiaba. Y en Albacete, las asfixias terminan en explosiones. Diciembre trajo niebla y luces navideñas que parpadeaban como promesas falsas en las fachadas de la calle ancha. La ferretería decorada con guirnaldas baratas. Yo vendiendo bombillas LED a madres estresadas. Fingiendo alegría mientras el alma se me pudría. Rafael y yo éramos un secreto sucio ahora, encuentros a hurtadillas. Promesas susurradas que se evaporaban al amanecer. Él se volvía distante. Cancelando planes con excusas de estudios o familia. Yo lo aceptaba. Porque el hambre de su tacto era más fuerte que el orgullo. Pero cada rechazo era una astilla bajo la piel. Infectándose. La gota que colmó el vaso llegó en Nochebuena. Mi padre insistió en una cena familiar, él. Tía Carmen. Primos lejanos de Villarrobledo. Y por supuesto Rafael. Invitado como el hijo que nunca tuvo. La casa olía a cordero asado y turrón. Villancicos en la radio mezclados con risas forzadas. Rafael llegó tarde. Con una botella de cava y una sonrisa que no llegaba a los ojos. Se sentó a mi lado. Su rodilla rozando la mía bajo la mesa. Y por un segundo. El mundo se endulzó. Pero entonces. Su teléfono vibró. Lo miró. Palideció. Y se excusó, vuelvo en un rato. Salió al patio. Y yo. Curioso. Lo seguí. Lo oí antes de verlo, su voz. Baja y suplicante. Al teléfono. Papá. No es lo que piensas. Solo un amigo. Silencio. Luego, sí. Lo sé. No volverá a pasar. Colgó. Y cuando se giró. Me vio. Sus ojos eran pozos de pánico. ¿Qué haces aquí? Escuchando. Respondí. La voz helada. Que no volverá a pasar. ¿Rafa? ¿Yo? Él negó. Acercándose. Es mi padre. ¿Sospecha algo? Dijo que me vio con un chico en el pueblo. El corazón se me hundió. ¿Conmigo? ¿Dónde? No. Con otro. Pero. Joder. Fer. No puedo más. Esto nos va a matar. Lo empujé. Furioso. Tú lo elegiste. Ese beso. Esa noche. ¿Para qué? Si ibas a correr. Él me agarró los brazos. Desesperado. Te quiero. Pero no así. No escondido. Lágrimas en sus mejillas.
Y las mías cayendo sin permiso. Nos besamos allí. En el patio frío. Con el humo de la chimenea picándonos los ojos. Fue salvaje. Dientes y lenguas. Como si pudiéramos follar el miedo fuera. Pero cuando entramos. Fingimos, sonrisas para mi padre. Brindis con los primos. Esa noche. En mi habitación. Lo invité a quedarse. Solo durmiendo. ¿Juró? Pero el deseo ganó. Hicimos el amor lento. Explorando cada centímetro como si fuera sagrado. Sus susurros en mi oído, eres lo mejor que me ha pasado. Me corrí temblando. Creyendo por un instante que era verdad. A la mañana. Se fue antes de que amaneciera. Dejando una nota, feliz Navidad. Hablamos. No hablamos. Días de silencio. Y yo hundiéndome. La depresión llegó como un tren, no comía. No dormía. Atendía clientes con voz monótona. Tía Carmen me confrontó en la cocina, estás destruyéndote por ese chico. Es hora de cortar. No entiendes. Sollocé. Ella me abrazó. Por primera vez. Prueba. Por ti. Pero cortar significaba morir. El punto de quiebre fue el 5 de enero. Reyes. Rafael me mandó un mensaje, ven a mi piso. Importante. Fui. Con el estómago revuelto. Él abrió la puerta pálido. Con una maleta a medio hacer. Me voy. Fer. A Valencia. Trabajo en una constructora. Mi padre lo arregló. El suelo se abrió. ¿Y nosotros? Él evitó mi mirada. No hay nosotros. Esto fue un error. Tú lo sabes. Mentira. Lo vi en su mandíbula tensa. En cómo sus manos temblaban. Cobarde. Escupí. Huyendo porque no soportas ser diferente. Él se giró. Furioso. Tú eres el diferente. Yo tengo una vida que perder. La bofetada que le di resonó como un trueno. Cayó. Tocándose la mejilla. Y en sus ojos vi el abismo, odio. Amor. Derrota. Salí corriendo. Las calles de Albacete borrosas por las lágrimas. Corrí hasta el río. Hasta el puente donde tiraba piedras de niño. Y grité al agua negra, maldito seas. Me senté allí. Horas. Hasta que el frío me caló los huesos. El secreto estaba roto. Pero no libre. Rafael se había ido. Llevándose pedazos de mí. Y yo me quedaba con el cascarón, vacío. Expuesto. Al borde. Esa noche. En casa. Mi padre me encontró en la cocina. Bebiendo solo. Hijo. ¿Qué te pasa? Rompí. Todo. El llanto. Las palabras, soy gay. Papá. Y lo perdí todo por esconderlo. Silencio. Él se sentó. Viejo de repente. Sabía algo. Tu madre. Ella lo intuía. No ira. No rechazo. Solo tristeza. Pero no puedes vivir así.
Habla con él. Demasiado tarde. El día siguiente. Busqué a Rafael en la estación. Lo vi. Maleta en mano. Esperando el tren. Corrí. Gritando su nombre. Él se giró. Y por un segundo. El mundo se detuvo. No te vayas. No así. Lágrimas en su rostro. No puedo quedarme. Me destruiría. El tren llegó. Silbando como un lamento. Subió. Y la puerta se cerró entre nosotros. Lo vi partir. La mancha pasando borrosa. Y supe que había tocado fondo. Tétrico. Roto. Solo. Los días después de su partida fueron un borrón de gris. Albacete en invierno es un lienzo desvaído, cielos plomizos. Viento que azota las plazas vacías. Y un silencio que amplifica cada latido de culpa. Me arrastraba a la ferretería. Midiendo tornillos con dedos entumecidos. Sonriendo a clientes que veían mi fantasma. En casa. Mi padre intentaba, cenas compartidas. Paseos por el parque Abelardo Sánchez donde hablábamos de fútbol y de mamá. Pero sus palabras rebotaban en mi armadura rota. El tiempo cura. Hijo. Mentira. El tiempo solo expone las heridas. Tía Carmen. Sorprendentemente. Se convirtió en aliada. Me traía infusiones de manzanilla. Me obligaba a comer. Y una noche, mientras planchaba mi camisa favorita, soltó: el amor no es un crimen. Fernando. Aunque aquí lo traten como tal. Lloré en su hombro. Confesando todo: los besos. El sexo. La huida. Ella escuchó. Sin juzgar. Ese chico es un idiota. Pero tú no. Sal de este agujero. Sus palabras fueron el primer rayo de luz. Tenue. Pero real. Empecé terapia en el centro de salud. Un psicólogo barbudo llamado Miguel que olía a tabaco y olía a empatía. Cuéntame tu historia. Dijo en la primera sesión. Y lo hice. Todo. ¿El secreto? Rafael. El vacío. ¿Estás de luto? Diagnóstico. Por la versión de ti que sacrificaste. Lloré sesiones enteras. Gritando en la sala acolchada como si pudiera exorcizar el dolor. Miguel me enseñó a respirar. A nombrar el deseo sin vergüenza. Eres válido. Fernando. En cualquier ciudad. En cualquier piel. Palabras que se clavaban como anclas. Pero el clímax no vino de palabras. Sino de fuego. Una noche de febrero. Tormenta azotando las tejas. Recibí una llamada. Era el padre de Rafael. Voz ronca por el vino: tu amigo está en el hospital de Valencia. Accidente de coche. Grave. El mundo se detuvo. Colgué. Temblando. Y llamé a un taxi. Mi padre me prestó el viejo Seat B. Arréglalo. Conduje toda la noche. La autopista A3, un río negro bajo la lluvia. El corazón latiendo al ritmo de los limpias. Llegué al hospital a las 5. Empapado. El olor a desinfectante golpeándome como un puñetazo. Lo encontré en cuidados intensivos, tubos en la nariz.
Vendajes en el brazo roto. Rostro pálido contra las sábanas blancas. Su padre estaba allí. Ojos rojos. Fumando un cigarro imaginario. Fernando. Gruñó. Él te pidió. Asentí. Entrando. Rafael abrió los ojos. Vidriosos por los analgésicos. Fer. Lo siento. Tomé su mano. Fría. Calle. Estoy aquí. Hablamos poco, el débil. Yo aterrado. Pero en sus ojos vi la verdad, miedo a la muerte. Arrepentimiento. No quería herirte. Era yo. Mi cobardía. Lágrimas suyas. Mías. Te amo. Susurró. Y yo a ti. Siempre. No era perdón completo. Pero era crudo. ¿Real? El padre nos miró. Confuso. Pero no dijo nada. Salió. Dejando el espacio nuestro. Pasé el día allí. Velándolo como un centinela. Por la noche. En la sala de espera. Su padre se acercó. ¿Mi hijo? ¿Es por ti que se fue? Dudé. Luego, en parte. Soy gay. ¿Y él? ¿Lo intentó? Silencio pesado. El hombre mayor suspiró. Viejo de golpe. En mi época. No se hablaba. Pero Rafael es mi sangre. Si te quiere. Joder. No lo sé. No era aceptación. Pero era un quiebre. Volví a la habitación. Y Rafael dormía. Me acosté a su lado en la cama estrecha. Su cabeza en mi hombro. Y por primera vez. No escondí nada. El hospital zumbaba a nuestro alrededor máquinas. Enfermeras. Pero éramos solo nosotros. Al día siguiente. Mejoró. Fractura. Conmoción. Pero vivo. ¿Hablamos entonces? De verdad. No vuelvas a huir. Le dije. Él asintió. Débil. No lo haré. Pero Valencia. Es temporal. Vuelvo en primavera. Promesa frágil. Pero la tomé. Su padre nos dejó solos más. Y en un pasillo estéril. Nos besamos, lento. Público. Sin miedo. Una enfermera pasó. Nos vio. Siguió. Pequeña victoria. Regresé a Albacete cambiado. El viaje de vuelta fue catarsis. Paré en un mirador de la serranía. Grité al viento mi verdad. Llamé a Miguel, estoy listo. Empecé a salir abiertamente, un café con un chico de la uni. Paseos con amigos que no juzgaban. Rafael mandaba mensajes diarios, fotos de Valencia. Te echo de menos. Yo respondía. Pero ponía límites, vuelve y demuéstralo. El clímax no fue un estallido. Sino una quietud. Una tarde en marzo. Sol tibio filtrándose por las persianas. Recibí su llamada, estoy en la estación. Corrí. Corazón en la garganta. Allí estaba. Mochila al hombro. Sonrisa tímida.
Nos abrazamos en el andén. Gente pasando. Y no me importó. He hablado con mi padre. Todo. Lo miré. Incrédulo. Y... no es fácil. Pero es un paso. Caminamos a mi casa. Mano en mano. Y en la puerta. Mi padre nos vio. Silencio. Luego, entra. Muchacho. Hay cocido. No abrazo. Pero invitación. Suficiente. Esa noche. En mi cama. Hicimos el amor sin prisas. Sus cuerpos entrelazados. Susurros de futuro. No era el fin del drama, la sociedad muerde. Las familias dudan. Pero era nuestro. Yo. Por fin. Sin máscara. La primavera en Albacete es un milagro traicionero, almendros en flor que perfuman el aire. Pero tormentas que azotan sin aviso. Rafael se quedó. Alquilando una habitación cerca de la uni. Y nuestra vida se tejió en hilos nuevos, desayunos compartidos en la plaza del mercado. Donde nos miraban con cejas alzadas pero lenguas quietas, noches en el cine de la calle Mayor. Sus dedos entrelazados en la oscuridad. No era perfecto. Su padre llamaba semanal. Conversaciones tensas que lo dejaban callado horas. El mío. Mi padre. Gruñía sobre tiempos modernos. Pero cocinaba porciones extra para dos. Tía Carmen nos mimaba con torrijas. Murmurando mientras seáis felices. Yo florecí. Dejé la ferretería por un curso de diseño gráfico en la UCLM, para usar la cabeza. No solo las manos. Dijo Miguel en terapia. Conocí gente, un grupo LGTB en Toledo. Viajes en bus donde compartíamos historias de rechazos y renacimientos. Rafael se unió una vez. Nervioso. Pero salió cambiado, no estoy solo. Nuestros amigos de siempre, los del bar. Los del fútbol lo aceptaron a medias, palmadas en la espalda. Chistes torpes. ¿Pero lealtad? Sois raros. ¿Pero míos? Dijo uno. Hubo retrocesos. Una pelea en junio. Cuando su exnovia lo buscó. Celosa. Y él dudó un segundo de más. ¿Aún piensas en tetas? Grité. Tirándole la cerveza. Él se fue. Durmió en su piso. Y yo pasé la noche caminando por el río. Recordando el puente de las piedras. Al día siguiente. Volvió con flores robadas de un jardín, idiota. Solo te quiero a ti. Reímos. Follamos para sellar la paz. Y aprendimos, el amor no es lineal. Es un campo de olivos. Retorcido pero vivo. El verano trajo pruebas mayores. Vacaciones en la playa de Guardamar. Con su familia. Su madre. Dulce pero ciega. Nos trató como hermanos, su padre. El camionero. Nos miró fijo durante la barbacoa. Hijo. ¿Esto es lo que quieres? Rafael. Mano en mi rodilla bajo la mesa, sí. Papá. Es mi vida. Silencio. Luego. Un asentimiento, mientras no me des nietos gays. ¿Chiste amargo? Pero puente. Mi familia vino un día, padre asando sardinas. Tía Carmen repartiendo paella. Sois bienvenidos.
dijo él a Rafael. Y el nudo en mi garganta se deshizo. No todo sanó. Hay noches en que Rafael se despierta sudando, soñando con rechazos. Yo tengo cicatrices, desconfianza, ecos de silencio. Pero pagamos el precio con honestidad. Él dejó de beber tanto. Yo empecé a escribir un blog anónimo sobre amores prohibidos en La Mancha, que crece en visitas discretas. Eres valiente. Me dice. Tú me haces valiente. Respondo. Un año después de esa noche en la habitación. Nos mudamos juntos, un piso pequeño en el barrio de San Lázaro, con balcón a los tejados rojos. Celebramos con una cena, vino de Almansa, jamón cortado fino y promesas. No más huidas. ¿Juró? No más máscaras. Juré yo. Hoy. Camino por la plaza del Altozano. Rafael a mi lado. Su brazo rozando el mío. El sol quema. Como siempre. Pero ya no esconde. Un vecino nos saluda. Ceja alzada pero sonrisa. ¿Contentos? Pregunta. Como nunca. Digo. Y es verdad. En el fondo, sé que el drama no acaba. La sociedad es un olivo viejo, da frutos amargos. Pero con cuidado. ¿Endulza? ¿Valió la pena el dolor? Sí. Porque al final, el amor no es un secreto. Es un grito que, una vez soltado, llena el cielo de Albacete de estrellas. ¿Y si hubiera cerrado la puerta esa noche? ¿Seguiría durmiendo en la oscuridad? Tal vez. Pero elegí el caos. Y en él encontré la luz.